Lu ngeliat sapi gak? Sapi apaan? Sapi gua kabur. Lah, bisa kabur emang udah cancang? Cancang lagi turunin di inian, di mobil, kabur. Iya. Lagi nurunin bisa kabur sapi. Di mana ya? Lu ngeliat nggak? Kagak, semak-semak kali. Tadi sih gue liat lari kemariin. Marihin? Iya. Lu orang-orang pada nyari ke sono, gue nyari ke sini, Be. Gede kan? Ya gede sapi mah. Jadi kita cari, gue bantuin lah. Bantuin lo? Buat kurban kan? Iya, buat besok. Ya udah gue cariin. Ada-ada baik, sapi pakai kabur. Lagi lo, sapi gede begitu pakai depan. Gue bingung bisa hilang dah. Lenyap. Ora ada lah. PA, sapi di situ. Lah, tapi emangnya? mah gede, coy. Oh, iya ya. Mana ya? Warnanya putih kan? Coklat. Oh, ada putihnya. Ini suara apaan, Nay? Apa? Itu suaranya kayak suara sapi. Hah? Oh iya. Suara sapi tuh, Rul. Sapi gua kali tuh. Iya itulah, sapi lu itu. Ayo. Orang berak gini mah. Buset, berak. Sua lu. Apa lu lah? Suwe.